Stígamót hafa í ár fengið til sín 6 mál kvenna sem voru gerðar út í vændi sem börn. Talskona samtakanna segir að það sé einfeldni að halda að Íslendingar sleppi við barnaníð á netinu. Starfsmanni embættis forseta Íslands var vikið tímabundið frá störfum vegna kvartana kynferðislega áreitni í vinnuferð. Óþolandi og ólíðandi athæfi, segir forsetinn. Sérfræðingur í netöryggismálum segir að íslensk fyrirtæki hafi oft gerst sek seinagang þegar kemur að vörnum gegn tölvuþrjótum og netsvindli. Starfsfólk sé veikasti hlekkurinn í slíkum glæpum. Minnismerki eftir Jeff Koons hryðjuverkin í París var afhjúpað í dag. Bæði verkið sjálft og staðsetning þess hafa vakið töluverðar deilur. Mataræði íslenskra skólabarna mjög einsleitt og matarsóun í grunnskólum hér á landi mun meiri en í nágrannalöndunum, samkvæmt nýrri rannsókn. Gott kvöld. Stígamót hafa í ár fengið til meðferðar 6 mál þar sem börn voru gerð út í vændi. Talskona stígamóta telur líklegt að slíkir glæpir séu framdir í dag og fari nú fram á netinu. Það sé einfeldningsskapur að ætla að ekkert barnaníð rati á netið á Íslandi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu vill auka áherslu og rannsóknir á barnaníði á netinu. Karl Steinar Valsson yfir lögregluþjónn sagði í fréttum okkar í gær að lögregluna grunaði að dæmi væri að Íslendingar hefðu pantað kynferðisbrot gegn börnum á netinu. Í mörgum tilvikum fer ofbeldið fram í fjarlægum heimshlutum en framið samkvæmt fyrirmælum barnaníðinga á Vesturlöndum og myndskeiðinu streymt til þeirra. En talskonu Stígamóta þykir ekki ósennilegt að myndefni af barnaníði sé líka framleitt hér á landi. Nýlega þegar við vorum í hóppantleiðslu og fórum yfir flókin mál þá kom í ljós að það voru 6 mál á þessu ári til umfjöllunar og stígamótum þar sem að konur höfðu sem börn verið látnar ganga á milli manna. Hreinlega barnavændi að ræða. Þetta eru alls konar mál og meðal annars mál þar sem að var að ræða fleiri en eitt barn sem að voru með svo sem mörgum mönnum í einu og konur og börn sem að karlar veittu öðrum köllum aðgangað. Konurnar voru flestar misnotaðar fyrir tíma internetsins. Guðrún telur líklegt að slíkt ofbeldi eigi sér ennstað og að myndum af því sé dreift á netinu. Allt þetta barnaklám sem að verður að fást við í dag, það alþjóðlegt og það væri of einfeldningslegt ef við heldum að við myndum sleppa. Í nýlegri umfjöllun bandaríska dagblaðsins The New York Times dregin upp dökk mynd af baráttunni gegn barnaníði á netinu. Tilkynningum slíkt myndefni hefur fjölgað úr 3000 í 45 milljónir á síðustu 20 árum. Vandinn líka sá að leið og mynd eða myndskeiði af kynferðisbroti af barni deilt á netinu öðlast að eilíft líf. Og í hvert skipti sem efninu hlaðið niður brotið á barninu að nýju. Það getur reynst fólki mjög þungbært að lifa með vitneskjunni að efnið sé í stöðugri notkun. Mér nú minnistæð vinkona mín sem að gafst upp á þessu lífi sem hafði verið í vændi, vitandi að það var til af henni alls konar myndefni. Hún gat ekki farið í kringluna eða niður laugavegin vegna sem hún hafði ekki hugmynd hverjir hefðu séð af henni myndefni eða keypt hana. Það fannst henni einna erfiðast að lifa með það. Það var ekki bara eitthvað sem gerðist í einhverjum skotum einhvern tímann heldur var þetta orðið að eilíðarefni. Svo getur maður rétt ímynda sér ef þetta kemur fyrir fólk þegar það börn? Já, aldeilis. Það getur hver ímynda sér það. Tveir kvörtuð undan kynferðisleiri áreitni starfsmanns embættis forseta Íslands í vinnuferð. Ólíðandi, segir forsetinn. Starfsmaðurinn fær að snúa aftur til vinnu að uppfylltum skilyrðum. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, sendi frá sér yfirlýsingu síðdegi sem athæfi starfsmanns sem forsetin telur óþolandi og ólíðandi, gagnvart tveimur, í vinnu og námsferð starfsmanna embættisins til Parísar miðjan september. Starfsmaðurinn áreitti samstarfsfólk sitt kynferðislega í opnu rými og sýndi að sögn forsetans af sér annað háttalag sem aldrei verður fallist á að afsaka megi á nokkurn hátt.
Starfsmaðurinn fekk skriflega áminningu og fór í leyfi. Hann hefur beðist afsökunar og leitað sér sérfræði aðstoðar að sögn forsetans. Forsetinn segir að samstarfsfólk hans hafi verið upplýst stöðu mála en beri ekki ábyrgð á brotunum sem þau þurftu að þola. Formlegu ferli sé lokið með samþykki allra sem málið varðar og því hafi starfsmanninum verið veitt leyfi til að snúa aftur til starfa að uppfylltum tilteknum skilyrðum. Níu vinna á skrifstofu forseta Íslands. Forsetinn neitaði að tjá sig þegar eftir því var leitað. Stjórnvöld í Hong Kong tilkynntu í morgun að mótmælendum væri bannað að bera grímur. Frekari aðgerðir gætu verið mögulegar. Mótmælendur kæra sig kollótta bannið. Yfirvöld í Hong Kong tilkynntu í morgun að bann verði lagt við að fólk sé með grímur í mótmælum. Þetta gert á grundvelli sérstakra lagaheimildar sem gerir leiðtogunum kleift að setja hvers kyns lög í neyð án aðkomu þingsins. Þetta í fyrsta sinn í 52 ár sem þessari lagaheimildir beitt. It is essential for us to stop violence and restore calmness in society as soon as possible. We hope that the new legislation can help us to achieve this objective. Yfirlýstur tilgangur að fæla fólk frá mótmælum sem hafi beitt ofbeldi í skjóli andlitsgrímanna. Brot á lögunum getur varðað allt að árs fangelsi. Mótmælendur eru ekki hrifnir og kveiktu meðal annars í ammælisfána kínverska kommúnistaflokksins í mótmælaskyni. Lýræðisinnar í Hong Kong hafa mótmælt ákvörðuninni en kínversk stjórnvöld styðja hana. Harka mótmælana minkar hins vegar ekki og í dag kveiktu mótmælendurnir eld við innganga einnar aðal lestarstöðvar Hong Kong. Framgangan mildaðist ekki, hvort sem menn voru með grímur eða ekki. Sérfræðingur í netöryggi segir að íslensk fyrirtæki séu yfirleitt of sein að setja upp varnir gegn tölvuþrjótum. Formaður samtaka verslunar og þjónustu segir viðbúið að tölvu árásir færist í vöxt á næstunni. Talið að glæpamenn kunni að hafa stolið meira en 10 milljörðum króna af íslenskum fyrirtækjum og einstaklingum með tölvusyndli. Tölvuþrjótar stálu til að mynda 900 milljónum út úr fyrirtækinu Lagerinn Ísland á síðasta ári með því að senda tölvupósta undir fölskum formerkjum. Við heyrum nokkur reglulega dæmi slíkt. Við höfum hins vegar ekki beinlínis verið beðin að taka eða aðstoða fyrirtæki sem hafa lent í þessu. Þau náttúrulega augljóslega kæra slíkt þegar þá kæraði slíkt til lögreglunar sem hinn rétti vettvangur. Valdimar Óskarsson, framkvæmdastjóri Syndis og sérfræðingur í netöryggismálum, segir að 2/3 vefsíðna séu með einhverja veikleika en ofta séu svikin þó með þeim hætti að starfsmenn eru blektir. Ég held að mikið af íslensku fyrirtækjum og bara fyrirtækjum yfirleitt þau séu svolítið sein, það vil segja að þau séu kannski ekki alveg með allra nýjustu tækni og allra nýjustu ráðstafanir. Þetta er misjæmt eftir fyrirtækjum og eftir þjónustum, en ég get náttúrulega ekki sagt neitt svona 100% en ég myndi telja að það væri mjög mikið að veikum þjónustum þarna úti sem að hægt væri að komast inn á tiltölulega einfaldan hátt. Oft að tíðu nota menn fólki er oft veikast í lekkurinn, þannig að það eru auðveldara að brjótast inn í fyrirtækjum með því að fara í gegnum starfsmenn. Þetta kallar á að við og aðrir sem eru að gæta hagsmuna fyrir atvinnulífið bregðust við og hjálpum fyrirtækjum eins og hægt er til að verjast þessu. Af því að þetta er, það er að okkar mati skrifaði ský að glæpastarfsemi að þessari tegund mun bara aukast á næstunni. Óháður aðili verður fenginn til að skoða málefni tveggja sjóða Gamma, Novus og Anglia. Það lagt hefur verið fram frumvarp á þingi sem herðir eftirlit með sjóðum sem þessu. Eigið fyrir Gamma Novus rýrnaði 99% og Gamma Anglia 50% eftir að nýjir eigendur Gamma endurmátu eignir sjóðana. Fjárfestar í sjóðunum, ekki síst Novus, hafa á undanförnum dögum lýst yfir mikill óánægju með stöðuna og kallaði eftir ítarlegum upplýsingum. Óánægjan er ekki síðri á meðal nýrra stjórnenda Gamma og Kviku sem tók félagið yfir í vor. Enda töldu þeir eignir sjóðana mun traustari þegar yfirtakan fór í gegn. Þessi slæma staða kom þeim í opna skjöldu og er málið litið mjög alvarlegum augum. Óháðir utanaðkomandi sérfræðingar hafa verið fengnir til að fara yfir málefni sjóðana tveggja.
Samkvæmt heimildu fréttastofu verða samningar fasteignafélagsins upphafs sem er helsta eign Gamma Novus skoðaðir sérstaklega. Upphaf á í miklum greiðsluerfileikum og þarf um milljarð króna til að geta lokið útistandandi verkefnum. Það verður svo grundvelli þeirra niðurstöðu sem lagt verður mat á til hvaða frekari aðgerða verður gripið. Forráðamenn Gamma hafa undanfarna daga fundað með fjárfestum í sjóðunum og kynntum áætlanir hvernig bjarga eigi upphafi og leið tryggja hámarks endurheimt úr sjóðunum. Felst áætlun nýja klára byggingu íbúða sem flestar eru langt komnar og selja aðrar sem eru komnar skemmra á veg. Það liggur fyrir á þriðjudaginn hvort fjármagn fæst frá kröfuhöfum til að bjarga upphafi. Að öðrum kosti þarf Gamma að leita annarra leiða. Þegar staðan var ljós tilkynntu forráðamenn Gamma fjármálaeftirlitunum stöðu sjóðanna tveggja. Fjármálaeftirlitið hefur ekki vilja upplýsa í hvaða farvegi málið er. Á VF eftirlitsins tekið fram að fagfjárfestasjóðir eins og Novus og Anglia lúta ekki eins ströngum kröfum og verðbréfa eða fjárfestingasjóðir og eftirlitið þar að leiðandi ekki eins strangt. Hins vegar vakin athygli á því að birt hafi verið drög að frumvarpi þar sem talsvert ítarlegri kröfur verða gerðar til fagfjárfesta. Sjóða verði frumvarpið að lögum. Öllu millilandaflugi Icelandair frá Keflavík var aflýst seinni partinn í dag vegna hvassviðri sem nú gengur yfir landið sunnan og vestanvert. Ekkert verið flogið fyrir en í fyrsta lagi á morgun, þá hafa einnig verið truflanir á innanlandsflugi til og frá Reykjavík. Theodór Freyr Hervarsson, hvernig lítur þetta út í kvöld og í nótt? Já, þetta er nú ekki, neitt, það ekki útlit fyrir það að þetta muni byrja að ganga niður að neinu ráði fyrir en fyrir að halla undir hádegi á morgun. Það verður áfram borgkvast hér og suð vesturhorni landsins og setna mér verður einnig kvast, velkvast til fjalla og þegar það skilin ganga sem norður við land þá getur gert snart kassuðir í öðrum landstöndum, svona allan var rétt á undan því. Þannig að það má gera ráð fyrir þetta hafi áhrif á flug og aðra samgöngu núna fram yfir hádegi á morgun? Já, ekki fram yfir hádegi, allan getur gert það fram á morgunni, hefði minnst það. Já, takk fyrir þetta og segir okkur betur þessu eftir. Bæjarstjórnin á Akureyri tók í vikunni til meðferðar tillögum breytingu og aðalskipulagi Oddeyrar. Verktaki sem á lóðir þar vill reisa alltaf 5, 6 til 11 hæða fjölbýlishús. Ef afbyggingunni verður, gæti það haft áhrif á aðflug að Akureyraflugvöll. Í núgildandi aðal- og rammaskipulagi fyrir Oddeyri er heimilt að byggja 3 til 4 hæða hús á reitnum. Tillagan felur í sér að honum verði breytt í svokallaðan þróunarreit. Með þeirri breytingu verður leyfilegt að reisa hærri byggingar. Aðalskipulag fyrir Akureyrarbæ var samþykkt í fyrra. Fyrirhugaðar byggingar yrðu alltaf 11 hæðir og 35 metrar á hæð. Húsin myndu ekki ná inn á hindrunarflöt flugvallarins. Mínar áhyggjur snúa fyrst og fremst að framtíðar hagsmunum flugvallarins. Ef við horfum áratugina fram í tíman, hvort það getur orðið framtíðar breytingar í aðflugsmálum og annað sem að slíkar hindrun eins og þetta há bygging á lokastefnu einan sjómílu frá brautarenda. Fjöldi skemmtiferðaskipa leggst að Oddeyrarbryggju á hverju ári. Mörg hver eru það há að þau hafa áhrif á aðflug þar sem þau liggja við bryggju í flugstefnu flugvila. Við slíkar aðstæður er flugvilum gert viðvart að hátt skip sé í lokastefnu þeirra. Þau eru þau allra stæðistu sem við höfum verið að sjá og koma til Akureyri að vera 60 metra há. Þannig að klálega þau skip fara upp í þennan svo kallar flugvallar hindrunarflöt flugvallarins. Hérna erum við að tala kannski byggingu sem getur verið 35 metrar að með sýnist. Í skipulagslýsingunni kemur fram að Akureyrarbær ætli að óska eftir umsögn frá Isavia vegna breytingar á aðalskipulaginu. Njáll segir málið enn á frumstigi og taka þurfi efnislega á því með framtíðarhagsmunni flugvallarins að leiðaljósi. Þetta er svolítið svona, annað heldur við séð kannski á Oddeyrinni hinga til. Ég held að við bara alltaf að gæta þess að fara varlega í skipulagsmálum og þannig að við erum náttúrulega að huga einhverju til að margar áratuga eða 100 ára. Þannig að við skulum hérna hafa bara að reyna að halda okkar fallega bæ sem fallegustum til lengri tíma. Deilt er hvort minnismerki Jeffs Koons hryðjuverkin í París fyrir 4 árum sé einlægt eða bara til að auka sölun og verkum hans. Minnismerki var afhjúpað í dag og á minna áberandi stað en listamaðurinn vildi. Eftir hryðjuverkaárásirnar í París í nóvember 2015 bað sendiherra Bandaríkjanna í Frakklandi listamanninn Jeff Koons að búa til verk sem sýndi samstöðu Bandaríkjamanna með frökkum. Og þetta var hugmyndin sem hann fékk. Verkið túlípanavöndur sem yrði gjöf frá listamanninum. Það var afhjúpað í garði Tókíóhallar í dag. To convey the loss that occurred to the victims and their families, the bouquet is comprised of only 11 flowers.
The missing 12th will always represent the loss that occurred from the attacks. Verkið er tæplega 13 metra hátt og uppblásið að hluta sem á að standa fyrir endurfæðingu og mikilvægi mannlegs eðlis. Fulltrúar þeirra sem mistu ástvini í hryðjuverkunum mættu og lýstu ánægju sinni með verkið. Það þó umdeilt. Einhverjir vildu alls ekki fá verkið og efndu til undirskriftasöfnunar á netinu á móti því. Aujourd'hui un artiste comme Jeff Koons qui a 100 assistants et ses marchands qui sont des multinationales ont beaucoup plus à voir avec le commerce qu'avec l'art. Donc en réalité pour eux c'est un emplacement publicitaire de premier ordre. C'est en réalité du placement de produit. Það var staðsetningin einnig umdeilt en Koons vildi fyrst hafa það fyrir framan Tokyo höll beint á móti Eiffelturninum. Það féll í grýttan jarðveg og því endaði það í garði hallarinnar. Mun meiri matarsóun í íslenskum grunnskólum en í nágrannalöndunum samkvæmt nýrri rannsókn. Þá mataræði barnanna mjög einsleitt. Ný rannsókn á vinsælustu og óvinsælustu fæðutegundum skólabarna í Svíþjóð, Finnlandi, Íslandi og Noregi var kynnt á Menntakviku Háskóla Íslands í dag. Þá var matarsóun sérstaklega skoðuð en þar á Ísland langt í land. Þegar við vorum í skólan þá sáum við yfir fulla stampa af mat sem flætti út á gólf. Þetta var náttúrulega frekar óspennandi. Sko. En niðurstaðan hjá okkur svo að, að finnsk börn skamta sér minnst og leifa minnst. Sænsku börnin skömmtuði sér næst minnst og leifðu næst minnst. Íslensku börnin voru með stærstu skamtana og hentu mestu. Þannig að við eigum land með matarsóun. Ragnheiður segir að maturinn sem börnin kjósa að borða sé almennt einsleitur. Þá stöðli það að aukinni matarsóun að á Íslandi sé börnunum skamtaðar matur en í nágrannalöndunum skamta þau sér sjálf. Börn borða voga lítið grófmeti, þess að satt fleyja, því nú er þetta matarafgangur í skólum sem við vorum að skoða, að þau fleyja kornvörum, það sem stíð því eru hrísgrón, bygg og kúskús og allt svolis og brauð og síðan voru þau líka að henda kartöflum, þannig að þegar það var samanlagt að þá hentuðu mest af sem sagt kornvörum og kartöflum. Síðan viljum við ekki grænmeti, síðan viljum við ekki ávexti og hentu líka fiskinum. Meiri hlutin í Reykjavíkurborg er einhuga að skoða hvort minka eigi framboð á dýraafurðum í grunnskólum borgarinnar. Ragnheiður segir að í upphafi gæti það stuðlað að enn meiri matarsóun. Það er ábyggilega einhver hluti barnanna sem vill grænkera mat. Þau eru venn heima frá sér. Þannig að er stærri hluti fólks er að borða grænkera mat. Þannig að börnin þeirra venjast því. En ég held að börn, það sem er svona félagslega aðstæður eru ekki góðar og þau eru ekki vön að borða grænmeti og við erum að horfa á allt spektrumi. Það er ekki öll börn bara sem komum frá velstæðan grænkeraheimilum eða mann getur kannski ekki sagt það beint þannig en þar sem að her, fólk hefur efnaði að kaupa mikið fyrsta flóksvöru og það eru önnur heimili sem hafa það ekki. Það er ekki þetta að gera það fyrir þessi börn sem eru ekki vön að borða grænmeti þau fer allt inn að borða grænmeti í skólan. Aldrei hafa fleiri börn búið á stríðshrjáðum svæðum en síðastliðin 20 ár og í dag búa meir en 420 miljónir barna við stríð. Alþjóðasamtökin Barnaheill sem fagna aldarafmæli sínu í ár hafa efnt til alheims átaks undir yfirskriftinni Stöðvum stríð gegn börnum. Forseta hjónin Guðni T.H. Jóhannesson og Elisa Reid hleyptu átakin af stokkunum í dag og undirrituðu yfirlýsingu með því að setja handarfar sitt á stóran vegg sem settur hefur verið upp í Smáralind. Þar Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður ásamt forsvarsmönnum átaksins og við skiptum yfir til hans. Takk fyrir Sigurður. Ég stendi einmitt hér fyrir fram að vegginn sem forsetahjónin og fleiri lögðu hendur sína við í dag. En það er hægt að segja með meira frá þessu átaki, það er Erna Reynisdóttir, framkvæmdastjóri Barnaheilla og Guðrún Helga Jóhannsdóttir, verkefnastjóri erlendra verkefna. Erna, segðu mér tilgangi með þessu átaki. Já, við erum að nýta hérna 100 ára afmæli samtakan okkar, Save the Children, til þess að vekja athygli á stöðu barna sem búa við stríð. Og jafnframt erum að hrindast að fjáröflunar átaki fyrir börn sem búa í Sýrlandi og Jemen. Og erum sem sagt að gera þetta stað núna í dag. Hvað er þetta að leggja átakunum lið? Það er hægt að sjá það inn á síðanum okkar, barnaheill.is og stöðvum stríð gegn börnum.is. Það eru ýmsar leiðir til þess og hvetjum fólk til að gera það þegar við erum að tala styrkin, en svo er líka hægt að leggja lið með því að við ekki athygli á málefninu, meðal annars með því að taka þátt í að vera að setja handafar sitt hérna á þennan vegg fyrir aftan okkur. Guðrún Helga, staða barna í heiminum, er hún mjög slæm?
Hún er mjög slæm, já, barna sem búa við stríð. 1/5 af öllum börnum í heiminum býr við stríð og staðan að miklu leyti mun verri í dag en hún var fyrir 100 ára síðan. Stríður komu miklu nær börnum og staðir sem ætti að vera griðastaðir barna eins og skólar og sjúkrahús. Það eru sérstök skotmörk, það er verið að sprengja börn í loft upp, það er verið að skjóta þau, svelta þau og nauðga þeim. Þannig að við með þessari áskorun viljum við skora á stjórnvöld að beita sig fyrir því að alþjóðasamþykktir og alþjóðaviðmið séu virt, að þeir sem eru að brjóta gegn börnum í átökum séu dregnir til ábyrgðar og hlúðsi sérstaklega þeim börnum sem þarf að upplifa þessar hörmungar. Takk fyrir það og það er að verður hægt að undirrita þennan vegg alla helgina en við látum þetta gott héðan heita úr Smáralind. Takk fyrir það, Magnús Geir. Alþingismenn eru stundum sagðir vaða reyk en þeir sem mættu á kynningafund hjá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins í morgun virtust ákveðnir í að kynna sér raunveruleg starfsskilyrði slökkviliðsmanna. Fyrst hlýtu þeir á kynningu en síðan gafst þeim tækifæri til að klæðast reykköfunarbúningi. Skikt var fyrir augu þeirra þingmanna sem þáðu boðið til að líkja eftir aðstæðum í brennandi húsi og síðan æfðu þeir sig að bjarga fólki. Það gekk misvel. Nei, ég held ekki. Ég held að hugsa til því En þetta er, þú þarft að vera í góðu formi og klæða sig í þetta alltaf innan við 10 mínútum að þú veist, þú þarft að vera í góðu þjálfu. Geturðu hugsað þér að starfa við þetta? Já, ég gæti það alveg. En ég held að ég bara hef ekki líkamlega burði í þetta. Í næsta lífi kannski. Og þá skulum við sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í íþróttum í kvöld. Erik Hamren, landsliðsþjálfari karla í fótbolta, kynnti í dag 25 manna leikmannahópinn fyrir leikina gegn Frakklandi og Andorra í undankeppni EM í næstu viku. Emil Hallfreðsson og Birkir Bjarnason halda sæti sínu í hópnum þrátt fyrir að vera án félagsliðs. Og heimsmeistramóti í frjálsum íþróttum í Doha lýkur á sunnudag. Spennan var mikil á 8. keppnisdeginum. Það var helst í þessum fréttatíma að Stígamót hafa í ár fengið til sín 6 mál kvenna sem voru gerðar út í vændi sem börn. Talskona samtakanna segir að það sé einfeldni að halda að Íslendingar sleppi við barnaníð á netinu. Starfsmanni embættis forseta Íslands var vikið tímabundið frá störfum vegna kvartana kynferðislega áreitni í vinnuferð. Óþolandi og ólíðandi athæfi, segir forsetinn. Sérfræðingur í neturíkismálum segir að íslensk fyrirtæki hafi oft gerst seg seinagang þegar kemur að vörnum gegn tölvuþrjótum og netsvindli. Starfsfólk sé veikast í hlekkurinn í slíkum glæpum. Minnismerki eftir Jeff Koons hryðjuverkin í París var afhjúpað í dag. Bæði verkið sjálft og staðsetning þess hafa vakið töluverðar deilur. Mataræði íslenskra skólabarna mjög einsleitt og matarsóun í grunnskólum hér á landi mun meiri en í nágrannalöndunum, samkvæmt nýrri rannsókn. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið hafið það sem best helgina. Verið sæl.